Buini dopha bai ta kaijak di. Please, chwng abono request khainai, chwng kintu no jabardasti to khaimaya. At least nwng Tiprasa wngwi abono uansukdi je ang khoroksa Tiprasa wngwi ang buini dopha bai kaijakya hinwi. Tangkhe chini bwrwi bwsa se chini future o borok bongso ernai hin sao. Oro chwng pass khaio. 2022 o chwng TISF first songcharni pore chwng town hall o first bubagra bai program khaio. Tini hai salo chwng TISF ni 4 bosor kakha. Uansugo chwng norokno student rokni bagwi tabuk jora kam hamya phano chwng choba khai tongo. But norok kaisa muitu khaidi, TISF bubagrani ideology bai cholio, keboni ideology bai choliya. Chwng bubagra order khai chwng samung khaio. Kwbangma borok kwbangma kok saimano chini TISF rokno. Norok tamo khai hinwi. Chwng chini society ni nangmani jagao chwng khorang tisao. Tisaya wngya. Norok nukna chini TISF Roman script ni bagwi choba khai tabuk chini oro president achukjak tongo. Bobo case chawi tabuk choba khai tongo. Chwng tabukbo Roman script maya kho. Chini TISF kaisa no first demand ma tongnai. Ang sir songno bo sanai. Jekhe phano dakti dakti jesa mansak chwng Roman script Kokborok no mana nangnai. Ai ang khai chwng choba ma khainai. Kwma borok thangwi changwi choba khai hainwi chwng choba khai tongo. Chini mansak je mansak chwng choba khai tongo. Abo simi ya chini TISF kwma jagao naidi norok Agartala o jekunu problem wngkhai swkang swkang norok TISF no mannai. Chwng kwma jagao khorang tisaya wng thangmano, khorang saimaya wng thangmano, but chwng information mayani bagwi se chwng bo aswk thangwi maya wngmano. Bini bagwi norok Agartala o phaikha hwnkhe naidi, chini Tiprasa no tabuk kebo phano yak tisa lagya, bubagra tongwi se. Norok bubagrani loge puito ma tongnai. Kwbangma borok sao, TISF politics, politics hinwi. Actually, chwng politics hinmano chwng politics bai samung khaya. Nai naidi norok. Nono nogoro jaga sekjakmani, chini Tiprasa no hanang buyang khaijakmani, first sabo thang, TISF ni president thango. Aboi nogoro bridge o chini Tiprasa mui kwthwng rimya wngmani tabuk TISF ni dagimung bai chini sir MLA tongo oro achukjak bini dagimung bai tabuk mui kwthwng rosanai rokno tabuk phano rosan maya kho. Chini TISF ni demand tongo borokni bagwi kaisa stall tangwi rwnani. Chwng jeswk jan din stall tangwi rimya sak borok o jaga mui kwthwng ma phanai hinwi chwng rijak. Tabuk khai Aboi nogor bazar kebo phano rosai maya borok mui kwthwng phalwi tongo. Borok sao chwng student ni simi samung khai, abo student ni, abo khai chini society, chwng Tiprasa ni bai khorang tisai tongo. Norok nukna chini TISF rok kwma hostel o visit khai tongo, kintu chwng hostel o bwkha mote khai nono fulfill khaimaya wngo. Tangkhe chini bo yago aswk demand kwrwi, chini power kwrwi, chwng demand simi se khaimano chwng rwi maya. Ang obono sao, chwng jemano rwi manna hinkhe chwng uansukdi norok chwng jotono rwi maya. Chwng khorang tisai mano. Bini bai ang specially student rok sanai, norok Agartala phaikha hwnkhe kisa uansugwi bujugwi lama kahamo saidi. Norok jodi future o thangwi lama hamya thang hwnkhe chini future bo kwmanai. Agartala tabuk kwbangma borok tongo, drugs chai kwlwngwi tongo. Please, ang request khaio, norok drugs le use ta khaidi. Jesphano saidi, norok at least sak sakni bagwi phano uansukdi, nini buma bupha rok nono Agartala poina rohoro, nono drugs chana bagwi rohorya. Tai ang kaisa kok sanai, chini Tiprasa rokno norok at least buini dopha bai ta kaijakdi. Please, chwng abono request khainai, chwng kintu nono jabardasti to khaimaya, at least nwng Tiprasa wngwi abono uansukdi je ang khoroksa Tiprasa wngwi ang buini dopha bai kaijakya hinwi. Chwng khoroksa bwrwi jodi buini dopha bai kaijago hwnkhe, chini future boro thangwi kwlaino salsa, salsa Tiprasa se naitugwi manglak. Tangkhe chini bwrwi bwsa se chini future o borok bongso ernai hin sao. Bini bagwi norok kisa uansuk naidi, ang kwbangma borokno request khaio. Norok kisa bujudi, kisa hamya ta uansukdi, chwng norokni kahamni bagwi sao. Tei naidi norok TISF no anytime, any jaga mannai, norok at least chwngno information ridi, chini oro sogwi phano wngmano. Chwng nono tini sakai sabaiya, chini onek TISF tabuk kwbangma samung khai tongo. Norok saimana, chini YouTube o naidi, chini Facebook page o naidi, TISF daily active nuknai norok TISF no. Ang bisi kok saliya, tangwi khai ang just welcome speech ba lamsokmani kok aswk lok liliya, kwbangma samung tongo chini oro tini bubagra phainai, tini kok khwnao bubagra no naisingdi, jotono discipline khai sarsongni kok khwnaui khwnadi, tei phainai salo chwng norok bai teibo kaham khe program khailainai, aswk kok saui na ani kok oro mwthaka, TISF long live, Bubagra long live, Tipra dopha.